لابتغاء الله مرضات الله ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى حضرة المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته وصلاح جميع إخواني من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين بالملائكة المقربين شهدنا بكر عمر رسول الله عليه كرم الله وجهه شيعا لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان جميع أولياء الله إنما كان ما شريك له دين مغرب يا غير مسؤول الأولياء شهدنا شكر قادر جاهنا يا رضي الله ولا سكن من الذين مضر من شأن جميع ولي ولي سوى جميع مشايخنا ومشايخهم ولي من وصل إلى خير ما شئنا أن الله يولي درجات في الجنة وينفعنا بأسرار من في الدنيا والدنيا والآخرة شيعا لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الذي جميع بيننا وأمتنا وأساتذتنا وأجدنا وقضي بيننا وأصدقائنا وجماعة وكافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات خصوصا إلى روح جميع موتى من حضر في هذا المجلس ونخص خاصة إلى روح جميع موتى من وقف هذه البقعة ومن بان هذا المصلى حيث السلام. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واغفر لهم شيعا لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهدى وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد. Sedaya para sepuh bini sepuh, para kiai, para takmir mushola Baitus Salam ingkang tansah kawula hormati kawula bekteni, hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo sareng-sareng nglairaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Enjing niki kula panjenengan sedaya tesih dipun paring kenikmatan, kesempatan, kegiatan, keselamatan, kesehatan sehingga saged istiqomah aos ahadan wonten mushola Baitus Salam menika. Mugi hadir kempal kula panjenengan sedaya estu saged beto barokah, manfaat, maslahah fid dini wa dunya wal akhirah kanthi pikantuk ridhonipun Allah. Allahumma amin. Shalawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sedaya sanak turun tansah kinaringan syafaatipun min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Merasakan penghausan kitab Lubabul Hadis. Enjing niki maos bab ingkang angka 6, babus hadis fi fadilatil wudu, yang menerangkan tentang keutamaanipun wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Babus hadis fi fadilatil wudu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, man tawaddu'a lis-sholati fa ahsana al-wudu'a summa qama ila sholati fa innahu yakhruju min khati'atihi kayaumi waladathu ummuh. Man tawaddu'a, barang siapa yang wudu lis-sholati amargi nglampahi salat. Seseorang yang melakukan wudu karena orang tersebut ingin melakukan sholat. Fa ahsanal wudu'a, terus dia memperbaiki, memperbagus wudunya. Bi ityanil arkan wa syurutiha.
dengan cara melakukan syarat-syarat serta rukun-rukun wudu. Jadi tiang kalau mau hendak melakukan sholat piyantune gelem wudu, karena sholat itu syaratnya harus wudu. Wonten surat Al-Maidah dipun ngendikaken ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal ka'bain wa aydiyakum wamsaku ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Niku dawuh Gusti Allah surat Al-Maidah menawi mboten lepat ayat 6. Bahwasanya seseorang yang melakukan salat hendaklah dia wudu dulu, famsahu bi faghsilu wujuhakum, untuk membasuh wajah. Nah, ini fa'ahsanul wudu, dengan memperbaiki wudu maksudnya ketika membasuh wajah itu benar-benar yang sempurna. Karena kebanyakan kula panjenengan sedaya mboten ngertos kriteria wajah yang harus dibasuh itu yang pundi. Fa'ahsanul wudu berarti membasuh wajah itu wajah tersebut harus dibasuh dengan sempurna. Batasan wajah yang dikatakan wajah adalah min manabati sya'ri ra'si ila taqon. Jadi mulai saking nih ujung tempat tumbuhnya rambut sampai dengan janggut. Janggut senes jenggot. Nek sampai jenggot berarti sampai ini ketok wis cukup. Tapi janggut berarti rahang bawah. Ila taqon. Wa minal watat ilal watat, mulai dari niki ngon pentil kuping niki sampai pentil kuping niki. Jadi fa'ahsanal wudu'a, ketika dikatakan fa'ahsanal wudu'a berarti dia ketika membasuh wajah itu benar-benar dibasuh dengan sempurna, mulai dari ini muter nih sampai rahang kedah basah semua. Nah, kata-kata faghsilu wujuhakum, faghsilu berarti membasuh wajah. Membasuh otomatis airnya harus mengalir. Jadi harus bisa membedakan antara mengusap dan membasuh. Kalau mengusap cukup astane ditelesi, dilap. Niki ngusap. Tapi kalau membasuh berarti asta niki digunakan sebagai wadah untuk mengambil air. Otomatis ketika membasuh airnya kedah wonten. Harus ada air di sini. Seret. Nah, ini airnya harus mengalir. Niki, faghsilu wujuhakum. Jadi mboten angsal kok. Niki nyuwun sewu kebanyakan wong niki mungkin waktu acara wong wadonan nggih. Sudah dandan menor, make upan. Nah, masuk waktu sholat ketika dia membasuh wajah, eman. Akhirnya tidak pakai air yang mengalir, cukup astane telesi tempel nang ngene. Ataupun ketika wudu tidak mau membuka kerudung, akhirnya cuma dibasuh sebagian tok yang tampak. Niki yang buka mboten sah. Itu juga tidak sah. Jadi kata-kata fa'ahsanal wudu'a niku harus wudunya yang sempurna dengan sesuai dengan syarat dan rukun-rukunnya. Faghsilu wujuhakum wa arjulakum ilal marafiq wa arjulakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Ini tangan sampai siku. Tangan sampai siku. Siku niku berarti niki ilal marafiq. Tapi kalau ila seharusnya itu, kata ila itu cuma sebagai batasan. Kita membasuh tangan sampai niki, sampai. Andai kata ini pun tidak terbasuh, jadi mboten napa-napa. Cuma karena ini enggak kula panjenengan tidak tahu batasnya, nggih. Batasnya siku kan mboten wonten niki. Batasnya mboten wonten nggih. Maka sebaiknya siku juga dibasuh. Karena batasnya enggak ada, enggak kelihatan, maka sebaiknya siku juga dibasuh. Walaupun toh di dalam Al-Qur'an dingendikane ilal marafiqi. Kalau ila itu berarti siku enggak masuk. Kalau hatta nggih, huruf jar hatta berarti sikunya
masuk. Niki contoh niki. Jadi penggunaan ila maknanya sampai, hatta juga sampai. Perbedaannya kalau ila itu cuma tok perbatasan. Jadi akal tu samahah ila roksiha. Saya makan ikan sampai kepala. Berarti kalau pakai ila kepalanya enggak dimakan. Tapi kalau saya makan ikan hatta roksiha sampai kepalanya juga sampai kepalanya, berarti kalau pakai hatta kepala juga dimakan, ya. Kepalanya juga dimakan. Nah makanya karena di Al-Quran itu Pak ilal marofik, berarti cukup sampai sini saja. Kalau cukup sampai sini saja, karena kita nggak tahu perbatasannya, maka yang lebih sempurna siku juga ikut dibasuh supaya sempurna. Nah. Dia itu contohnya fa ahsanal wudu'a. Barang siapa yang melakukan wudhu untuk melakukan sholat, fa ahsanal wudu'a, terus dia memperbaiki wudhunya, summa qoma ila sholat, lalu dia melakukan sholat, fa innahu yakhruju min khoti'atihi kayaumi waladathu ummu, maka orang tersebut keluar dari dosanya bagaikan di hari dilahirkannya orang tersebut dari ibunya. Jadi tiang-tiang orang yang mau melakukan wudhu, ketika mau melakukan sholat, wudhunya yang bagus, akhirnya dia mau melakukan sholat. Orang kok wudhu tok terus mboten sholat, tapi dia wudhu terus sholat. Selesai sholat tersebut, orang tersebut kategori orang yang keluar dari dosanya, ibaratnya bagaikan hari dia keluar dari ibunya. Koyok dene bayi sing nembe lain, berarti bayi nembe lahir kuwi ora duwe dosa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, man tawaddo'a lis-sholati wa shalla kaffarallahu dzunubahu ma baina wa baina sholatil ukhra. Barang siapa yang wudu karena salat dan dia melakukan salat, maka kafarallahu dzunubahu, Allah akan melebur dosa-dosanya, ma bainahu wa baina sholatil ukhra, dosa di antara salat tersebut dan salat yang kedepannya. Jadi jenengan ingin melakukan salat maghrib, lalu wudu bar niku nindakne salat maghrib, maka orang tersebut diampuni dosanya antara salat maghrib sampai salat isya. Niki fadilahnya melakukan wudu. Tadi ampun bosen-bosen nglampahi wudu niku. Wonten setunggalipun riwayat Ibnu Mas'ud niku matur maring Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, bagaimana cara untuk membedakan umat panjenengan dengan umat-umat yang lain besok yaumul qiyamah? Bagaimana untuk membedakan umat-umatmu ya Rasulullah dengan umat-umat yang lain besok yaumul qiyamah? Maka Rasulullah mengatakan bahwasanya umat-umatku besok ghurrun muhajjalina min asaril wudu, wajah tangan kakinya mencorong, min asaril wudu, karena bekas air wudu. Jadi umat-umat yang lain itu mboten wudu, maka enggak punya sebuah tanda. Besok yaumul kiamah niku ora ana tengerik. Kayak umatnya Nabi Musa, itu umatnya Nabi Nuh, itu umatnya Nabi Isa. Itu enggak bisa untuk diidentifikasi. Jadi besok yaumul kiamah cara mengidentifikasi, kayak podo-podo umat Kanjeng Nabi, kayak umat Kanjeng Nabi. Kita bisa mengenali mereka. Ini termasuk podo-podo umat Kanjeng Nabi adalah andai kata ghurrun muhajjalina min asaril wudu. Pokoknya tinggal mawon, wajah, tangan karo sikile kok mencorong, maka itu umat Kanjeng Nabi. Merga sebab bekas wudu. Fadilah niku. Pokoknya wong Islam sering wudu insyaallah nginjang teng akhirat mencorong.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala man utawi sapa wonge qala iku turu, maknane qala niku senes dawuh tapi qaidulah. Qala turu sapa man ala wudu ing ngatasé wudu. Fa adrakahul maut, mongko wong mau nemoni mati fitil kalailah ing dalem mengkono bengi fa wa indallahi syahidun. Mongko tiyang kala kategori matine mati syahid. Barang siapa seseorang yang tidur dalam kondisi wudu, gadah wudu terus sare endilalah di malam itu dia menemui mati, sare niku wis pokoke kebablasan, orang balik maneh nyawane. Orang tersebut mati dalam kondisi tidurnya pun sebelum tidur wudu, maka orang tersebut kategori indallahi mati syahid. Ya, nggak boleh disucikan, cuma itu bisa disaksikan Allah. Untuk syahid akhirat itu ya seperti manusia biasa, ya tetap dimandikan, ya disolati, dimandikan dan disolati karena kategori syahid akhirat. Contohnya apa? Orang yang mati dalam kondisi mencari ilmu, jenengan mangkat ngaji, endilalah di tengah jalan menemui mati, ditakdir oleh Allah, maka mati ini syahid akhirat. Ada seseorang yang mau melahirkan, mati, kondisinya berjuang untuk melahirkan anak, mati ini syahid akhirat. Ya juga termasuk syahid akhirat ya niki. Seseorang yang wudu dia tidur, endilalah dalam kondisi tidur bablas ora tangi, maka mati ini kategori mati syahid. Wa qala sallallahu alaihi wasallam an-naimut thahir kas-shaim al-qaim. An-naimu utawi wong kang turu, at-thahir kang suci. Jadi dia tidur itu dalam kondisi suci. Badhe sare wudu dhisit. Badhe sare kok junub adus dhisit. Kok sarene dalam kondisi suci, kas-shaim kaya dene wong puasa, al-qaim sing jumenengi salat dalu. Bagaikan orang yang puasa yang mau melakukan salat qiyamul lail. Fadilah niku. Wis puasa angel, qiyamul lail angel ya wis lah berusaha sakderenge sare wudu. Saged mboten angel nggih. Arep turu wudu. Mengko ngentut urung merem, balik maneh wudu maneh. Terus Rasulullah ndikaaken an-naimut thahir, sapa wonge sing sare dalam kondisi turu, faru'yatuhu shadiqun, maka ru'yah impene orang tersebut termasuk shadiq. Impene bener, impen ataupun mimpinya adalah nyata. Seseorang yang tidur dalam kondisi nggadahi wudu, wonten tafsiran mriki, wonten kitab Ihya dikatakan wong kok sare, badhe sare niku wudu dhisit. Maka ketika dia tidur, urijar ruhuhu ilal arsy, nyawanya akan terbang sampai ars. Jadi lek enek wong sare dalam kondisi suci, maka ketika dia tidur, maka ruhnya itu akan terbang naik ke ars. Maka apapun yang dia lihat itu adalah nyata. Tapi kalau ternyata ada orang yang tidur dalam kondisi tidak suci, maka arwahnya itu nggak nyampe ke ars, cuma kelayaban kayak ngimpi ndelengna apa. Makanya ketika dia bangun tidur itu tidak bisa dipercaya. Jadi lek ngimpi cerita, aku malam iki ngimpi ngene, sik mengko dhisit. Jenengan ngimpine kuwi tatkalane tidurnya suci napa mboten? Kok tidure mboten suci, berarti mau ki nyawane kelayaban ngalor ngidul ora genah. Ruwe kelayaban ngalor ngidul ora genah.
Tapi kalau ternyata mau tidurnya benar-benar dalam kondisi suci, maka apapun yang dia lihat itu adalah kenyataan. Makanya tiang-tiang yang istikharah, nyuwun sewu, kok badhe istikharah. Carane niku salat kali rakaat, diniati salat hajat. Mungkin dongo karo Gusti Allah, ya Allah kula nyuwun petunjuk ingkang sae. Jenengan wudu jangan sampai batal. Terus sare. Maka nanti kalau ternyata di dalam mimpi tersebut jenengan ninggalin apa, mirsanin apa, maka itulah yang dijadikan sebagai petunjuk. Ki jenenge istikharah. Istikharah niku minta petunjuk datang Gusti Allah. Niku. Oh istikharah turu ra wudu. Wah akhirnya mau bengi nyong ngimpi kayak ki kepriwe ki. Ki ternyata nyong kudu milih nomor 1 apa nomor 2 nomor 3 ki. Lu aku mau bengi ki ngimpi ketemu wah jagongan bareng, gandengan bareng. Sik mengko dhisik jenengan wudu apa ora bengi? Kalau ternyata wudu iki berarti nyata jenengan kudu milih kuwi. Tapi kalau ternyata orang wudu lah ngelombo ki setan kowe mau kowe. Setan. Dadi nek kepengin istikharah ngoten Bu nggih. Wudu sare. Karena dalam kondisi dia tidur, kondisinya kok suci, maka arwahnya, ruhnya akan naik ke arsy. Apapun yang dia lihat itu adalah sebuah kenyataan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man tawaddo'a ala tuhrin, man utawi sapa wong tawaddo'a iku wudu sapa man ala tuhrin ing atase suci. Jane ta suci, Pak. Mboten batal. Dia masih punya wudu. Tapi piyambake wudu malih. Tajdidul wudu. Rampung ba'da salat maghrib mboten batal. Lenggahan mbuh deres mbuh zikir napa lenggahan ngenteni salat Isya. Loh, badhe salat Isya wudu malih padahal ora batal. Angsal napa mboten? Angsal. Malah justru man tawaddo'a ala tuhrin kutiba lahu asru hasanatin. Tiang kalau wau dipun paringi ditulis sedasa kesaenan. Jadi wudu orang wudune ora batal wudu maneh kepriwe angsal napa mboten? Angsal. Malah langkung sae. Tajdidul wudu namanya, tajdidul wudu. Niku langkung sae. Tapi andai kata orang ragu-ragu pripun? Bar maghrib nunggu Isya. Iki mau nyong wudune batal apa ora ya? Wudune batal napa mboten? Maka yang terbaik adalah diyakini mawon batale. Diyakini mawon batale. Pripun carane? Wis gagian bae ning kamar mandi nguyuh bayak kena wis dibatalna sisan. Daripada ragu. Mengko salat Isya akhirnya was-was. Mau nyong wudune batal apa ora? Wudune batal. Nah, ini malah kacau. Maka yang lebih baik ditahakkuk sekalian dinyatakan. Jenengan demek anggota ataupun pokoknya yang akhirnya menjadikan wudune batal. Niku langkung sae. Tapi kira-kira ragu-ragu, yes niku wau wudu malih tajdidul wudu. Sapa wong sing wudu di atase wudu, maka orang tersebut oleh Allah ditulis sedasa kesaenan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la sholata liman la wudu'alah. Ora ana salat sah liman kedue wong la wudu'a kang ora ana wudu iku maujud lahu kedue man. Tidak ada salat yang dihukumi sah bagi seseorang yang tidak mempunyai wudu. Jadi salat tetap syarat kudu wudu. Wau wudune pun diterangaken. Jadi wudune ingkang sempurna. Tangi turu mergo karena nguber jamaah melayu butul masjid, butul musola, urung sempat wudu jamaah wis mulai, akhirnya langsung melayu wae tancap salat wae. Maka salatnya tidak sah karena tidak wudu. Ataupun nyuwun sewu, mbok menawi antar kejadian ketika di tengah-tengah salat wudune batal. Wudune batal di tengah-tengah salat. Lah jan
nyong mau ngentut sepetit banget, pestok. Ini ki batal, dadi ngentut ora kudu gede. Kerasa keluar angin sedikit pun juga membatalkan wudu. Loh bagaimana ini? Andai kata sholatnya diteruskan lagi, maka sholatnya tidak sah. Bahkan ada yang mengatakan, seseorang yang genah-genah wudune kok batal, dia tetap melanjutkan sholat, maka orang tersebut terkena dosa. Kenging dosa. Amargi napa? Orang tersebut kategori tala'ub bil ibadah. Dolanan karo ibadah, main-main karo ibadah. Wis genah ora sah kok malah api-api salat, ora kok malah ganjarane gede daripada nyong metu. Nah, makanya salat jamaah diterusna bae padahal salate batal. Itu malah justru kena dosa, Bu. Kena dosa. Kalau ditahan kepriwe entute. Nah, ini kalau ditahan bagaimana? Itu jenenge nggih. Orang yang menahan menahan ngentut, menahan pipis, nahan sebagainya, ini hukumnya makruh. Makruh. Jadi makanya sakderengipun nglampahi salat, yang lebih baik itu selesaikan urusan-urusan itu sebelum melakukan salat. Daripada nyong tinggalin jamaah kepriwe, kira-kira jenengan tahan apa ora? Lek mboten tahan wis mendingan pipis dhisit. Daripada mengko salat mboten konsentrasi, ora khusuk, ngempet bae wetenge mules. Nah. Nggih, mboten sae, nggih. Mboten sae. Niku jenenge ngempet. Malah mboten sae, iku makruh. Salat ngempet ngentut, salat ngempet nguyuh niku hukume makruh. Wala waqala sallallahu alaihi wasallam al-wudu'u syatrul iman. Wudu niku termasuk sebagian daripada iman. Al-imanu tuhurul qalbi. Iman itu mensucikan hati. Wal wudu tuhurul badan. Kalau wudu mensucikan badan. Jadi antarane iman karo wudu itu adalah nggak bisa dipisahkan. Makanya dikatakan at-thaharatu minal iman. Termasuk ciri-ciri ini wong sing iman, wong mukmin sejati adalah wong sing gelem bersuci. Makanya nyuwun sewu, wali-waline Allah itu sing paling kathah waline Allah itu tidak berani meninggalkan wudu. Beliau mesti dalam kondisi suci, dalam kondisi suci. Karena wonten ngendikan Kanjeng Nabi, sapa wonge dalam kondisi suci, maka malaikat langit pun akan terus mendoakan orang tersebut malam yabtulu selama belum batal. Dadi kula panjenengan kok wudu, maka malaikat niki ndongakne njalukno pangapura terus. Nyuwunaken pangapura selama dereng batal. Kok wis batal tut malaikat bubar. Malaikatnya bubar. Tapi ketika masih wudu, malaikat terus memintakan ampun, jalukno pangapura. Makanya wali-walinya Allah yang terbanyak itu, beliau diangkat jadi wali karena menjaga kondisi suci. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wonten kitab Manaqib Nurul Burhan. Temriku diceritakan, Syekh Abdul Qadir niku dijanji karo Nabi Khidir. Wis pokoknya sampean kudu kene, jangan sampai meninggalkan tempat ini. Kalau meninggalkan tempat ini berarti aku nggak bakalan menemuimu selama-lamanya. Loh, akhirnya Nabi Khidir, Nabi Syekh Abdul Qadir nenggo di tempat itu bertahun-tahun. Selama itu juga wis pokoknya nunggu Bairawani turu. Rampung salat, lenggah, wiridan. Dilalah dalune ku wong lungguh karo wiridan ngantuk keturun. Ketika dia tidur, akhirnya terjadi ikhtilam, ngimpi metu mani. Sadar astagfirullahaladzim, menyat, adus, wudu,
salat kalih rakaat. Lenggah maneh, ngimpi maneh. Sampai berulang-ulang kejadian tersebut, dalu niku terjadi 40 kali. Pinten? 40 kali. Jadi lungguh ngantuk keturun bablas ngimpi adus maneh wudhu maneh salat maneh lungguh maneh ngimpi maneh adus maneh wudhu maneh salat maneh sampai berulang-ulang sendalu niku ping 40. Jajal jenengan nek junub aduse ping pinten dalu? Hah? Niki Syekh Abdul Qadir tidak mau membiarkan dirinya dalam kondisi mboten suci. Jadi ketika dia kena hadas langsung bersuci. Ketika hadas langsung bersuci. Makanya benar beliau itu dijuluki Sultanul Aulia. Ya, kalau panjenengan kan kategorinya masih wali murid nggih. Untuk waliullah. Jadi untuk menjaga suci niku abot ya. Ngentut bola-bali ping 10 ya ora tau wudu. Wudune mengko lek arep salat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sibghatul wudu'i marratun faman tawadda'a marrataini kana lahu kiflani minal ajri wa man tawadda'a salasan fa huwa wudu'il anbiya min qabli. Aturan wudu yang benar-benar ditaklif ataupun yang diperintahkan oleh Allah itu cuma 1 kali. Jenengan membasuh wajah ya 1 kali, membasuh tangan ya 1 kali. Itu sibghatul wudu. Haknya wudu. Bagiannya wudu yang benar-benar diperintahkan syariat adalah wudu 1 kali. Wal man tawaddu'a marrataini, apabila ada orang kok wudu diulangi 2 kali. Membasuh wajah 2 kali, astane nggih 2 kali, ngusap sirah ya 2 kali. Karena kiflani minal ajri, maka orang tersebut mendapatkan 2 pahala. Ganjarannya double. Wa man tawaddu'a salasan fa huwa wudu'il anbiya min qabli. Lah sinten kemawon kok wudu dibaleni ping 3. Wudu ping 3, astane ping 3. Nggih, telu. Itu adalah wudune para nabi sakderenge Kanjeng Nabi. Jadi kula panjenengan lek arep wudu lihat kondisi banyu riyin. Kira-kira kok banyune kathah, monggo arep diwasuh ping bola-bali angsal. Sing penting aja sampai luwih saka 3. Lek luwih saka 3 berarti israf. Terlalu berlebihan. Israf malah mboten sae. Israf niku mboten sae, boros niku. Jadi maksimal 3. Andai kata kok nggak mampu untuk 3, mergo karena mungkin airnya terbatas, maka cukup 1 kali pun sah. 1 kali itu sudah sah karena sibghah ataupun bagian wudhu yang benar-benar diperintahkan oleh Allah adalah cuma satu kali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-wudu'u 'alal wudu' nurun 'alan nur. Wudu di atasnya wudu adalah cahaya di atas cahaya. Wa usami seseorang yang punya wudu kok dia mau wudu lagi, maka orang tersebut ibaratnya mendapatkan cahaya di atas cahaya. Wonten keteranganipun lain termasuk salah satu muhlikat. Ada 3 hal perbuatan yang mampu untuk melebur dosa, yaitu 1 ibghadul wudu waqtal makarih. Sifatul wudu waqtal makarih wa kasratul khata ilal masajid. Nomor 3 intidhadul khair ba'dal khair. Menyempurnakan wudu ketika waktu yang sangat dibenci. Jadi waktunya jan adem banget, atis banget, kok purun nyempurnakne wudu, nglampahi sunah-sunahe wudu, kewajibane wudu dilampahi kabeh. Walaupun toh waktu tersebut waktu yang sangat dibenci. Jan Masya Allah atise luar biasa, demek toya niku anyep ces anyers. Jenengan kok purun nyempurnakne wuduke, sunah-sunahe nggih dilampahi.
Sunah-sunah niku kadang nggih termasuk kumur, matmadoh atau istimsak nyerot banyu maring irung nika. Niku lek wanci asrep demek toyane ces kaya es. Arep kumur jan masyaallah wawang. Mbok untune linu. Lah niki jenengan lampahi mawon. Kok purun nglampahi sunah-sunah wudu dilampahi kabeh. Termasuk niki ngusap telinga kan sunnah. Tahallul niku nyela-nyelani driji. Kok purun niki? Ora asal basuh tok tapi driji-driji ganggangan niki sela-selane. Maka orang tersebut kalau bisa melakukan itu termasuk hal yang mampu untuk mengurangi ataupun bisa melebur dosa. Nomor kali yang mampu untuk melebur dosa adalah kasratul khutbah ilal masjid. Diakeh jangkaan maro masjid, bola-bali jamangah, bola-bali niliki masjide, niliki tajuke, tajuke wis bersih apa kotor, bersihi. Engko bali ngomah, kemutan masjide maneh, mangkat maneh. Sering pokoknya niki ngopeni masjid. Maka itu juga termasuk bisa melebur dosa. Yang terakhir adalah intizarul khair ba'dal khair. Menanti kebaikan setelah melakukan kebaikan. Ataupun ada yang mengatakan menanti sholat setelah melakukan sholat. Jenengan rampung ba'da nglakoni sholat maghrib, akhirnya kepengin nunggu sholat isya. Bareng lampahi sholat maghrib, wis lah nyentak mriki mawon, mengko ngenteni sholat isya. Intizarul sholat ba'da sholat. Ataupun intizarul khair ba'dal khair. Setelah melakukan kebaikan, akhirnya jenengan kemutan kepengin nglakoni kebaikan maneh. Wonten setunggalipun tiyang teka jenengan disuwuni donasi. Nyun sewu niki tekane niki musolane badhe bangun, monggo jenengan jare napa. Aweh beraweh jenengan matur kira-kira ana maning kapan wis monggo lan jenengan dihubungi. Lah niku intizarul khair ba'dal khair. Saged apa ora nggih? Sing ana ya beraweh aja ngene maning lah ya. Ganti liyane. Termasuk salah satu muhlikat menyempurnakan wudu dalam kondisi yang dibenci. Dan juga wonten setunggalipun menghentikan hadis sinten kemawon yang dalam kondisi wudu maka orang tersebut dalam kondisi penjagaan Gusti Allah. Kok ana yang dalam kondisi wudu maka orang tersebut direksa karo Gusti Allah. Maka nek badhe tindak-tindak napa pundi mawon lek kepengin aman wis ora usah nggo jimat macam-macam. Wudu bingung amalane apa nyung arep lunga wis adoh arep tindak kok lunga adoh wudu dhisik insyaallah aman. Wonten setunggalipun cerita Allah yarham panjenenganipun Yai Makhrus Lirboyo niku ndilalan nimbali santrine sing teng Nganjuk. Ditelepon, "Kang, mengko badha zuhur sampean ngene." "Nggih, Yai." Tapi sadurunge mangkat wudu dhisik. Saderengipun mangkat wudu dhisik. "Nggih." Niki dirantos zuhur dereng dugi. Sampai dugi ngasar. Akhirnya tiyang lari wau sowan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ngapunten Yai, niki radi terlambat." "Ngapa? Kecelakaan dah." "Kecelakaan dah." "Nggih Yai, sing slamet wong loro tok." "Nggih." "Ngertos ya ini?" "Sing slamet kowe karo wong mburimu." "Nggih." "Kowe mergo sebab wudu, sing mburimu sebab maca selawat." Niku Mbak Yai. Jadi pun ceritanya ngoten. Bahwasanya benar apa yang dikatakan Rasulullah, sapa wonge sing wudu dalam kondisi wudu maka orang tersebut dalam perlindungan Gusti Allah. Insyaallah wis ora usah nggo jimat macam-macam, pokoke wudu insyaallah selamat. Sinten sing ngreksa Gusti Allah. Niku termasuk fadilah, beberapa fadilah saking nglampahi wudu. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung karo Gusti Allah saged nindakaken wudu ingkang sae
Karena wudhu niku termasuk bagian dari sholat, dan juga wudhu termasuk bagian dari ibadah-ibadah yang lain. Ibadah kepengin sah ya kedah nglampahi wudhu. Wonten mawon pilangkun nyampunten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afa wal ghina wal istiqomah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlana min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahli ta'ati wal ibadah min ahli salati wal jamaah wa la taj'alna min ahli sari wal dhair. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannatal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.